Aywa, aql-aɣ nuɣal-d, aql-aɣ srid, nuɣal-d i tikkelt nniḍen ɣer l'émission. Ad d-iniɣ kan, voilà, voilà, neqqel-d, surfet-aɣ, yeḍra-yaɣ-id un problème de, winnat, de connexion, quelque part. Yeḍra-d problème, c'est lié au micro waqila. Donc, aql-aɣ tura ad t-id-nuqem, ad nɛiwed lehdur yid-wen, ad s-nsiwel i Naṣer, ad neṣber, ṣebret-iyi kan ciṭuḥ, ad s-nsiwel i Naṣer, d netta i d-yewwin awal, yewwi-d awal yewzen, d lɛali-t, ad s-nsiwel akka, dqiqa, ṣebret dqiqa, ad nuɣal ɣer Naṣer, ad d-yawi, u ad nuɣal diɣenni ɣef, ad nuɣal ɣef wawal i d-yewwi Crif Mellal. Mazal ur yeḥbis ara le premier direct, mazal ur yeḥbis ara le premier direct. Donc, il y a un problème, il y a un problème, il y a deux directs akkagi tura i nesɛa, yiwen ifuk, wayeḍ d winna i d le direct ajdid, voilà. Normalement, ad yuɣal, voilà, le direct, neẓra, voilà. Surfet-aɣ kan, c'est des problèmes techniques ḍerrun-d, ur nebni ara fell-asen. C'est la première fois, c'est la deuxième fois yeḍra akkagi. Aql-aken 14 yid-wen i d-teqqlem, tura ad nuɣal, ma ifuk le direct-nni amezwaru, axaṭer il y a un problème avec YouTube, c'est que mi ara txedmeḍ en direct, mi ara tḥebseḍ, yettaṭṭaf waḥed akka, trois direct amezwaru. Donc, melmi i clôture direct amezwaru, d wamek ara d-yuɣal le direct wis sin. Voilà. Tura, ad wen-id-iniɣ, ad nvérifier, tura yeqqel-d normal. Tura yeqqel-d. Voilà. Ḥusin, ad s-nsel i Ḥusin. Azul a Ḥusin. Allô, allô. Azul, lɛeslama. Ɛeslama, Mḥend, ça va, ur ken-yuɣ wara? Ça va, lḥemdullah. Wi d-issawalen? Farida di Larebɛa n At Yiraten. Farida di Larebɛa n At Yiraten. Lɛeslama, Farida, ça va? Ça va, lḥemdullah. Kečč a Dda Muḥend, ça va? Aql-aɣ, aql-aɣ, ça va. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Akken d-ismeḥsisen. Lɛeslama, oui. D acu ara d-tiniḍ a Farida? Atan tura JSK truḥ, ncallah, ad aɣ-d-terr asirem, ncallah. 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 Ncallah, akken i d-yenna win iɛeddan tura, ad texṣer l'Espérance, ad d-truḥ ar dagi, ncallah, ad tt-nerbeḥ. Ncallah. Ad nɛeddi, ncallah. Ma yebɣa Rebbi. Ncallah. Twalaḍ akka kemmini, normalement, ad d-tawi un bon résultat dihina? Ncallah, ncallah, axaṭer si zik JSK ma truḥ akkaki la Coupe d'Afrique, ma tessufri cwiya, tessufri toujours, chaque fois ma truḥ ad telɛeb. Smeḥ-iyi kan a Farida. Ur d-tettas ara toujours facile, toujours difficile i tesɛedday, voilà. Absolument. Ncallah, ncallah, nessarem kan ayen yelhan, ad d-yas wayen yelhan, ncallah. Ncallah, tanemmirt-im, imi d-tessawleḍ, imi d-tekkaḍ yid-neɣ. Voilà. Ncallah, ma nesla ara i tedwilt, ur neggan ara. Wala, d ṣṣeḥ. Twulfeḍ s tedwilt-nneɣ. Teɛǧeb-iyi-d mliḥ, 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 tabaɛeɣ-tt mliḥ, mliḥ. D lɛali, tanemmirt-im. Tesɛiḍ kra n wigad d-yessawalen, acki llan kra, wellah, ar ssawalen, ttekksen akk lxir, surtout Samir, ttawin-d awal lɛali. Aqcic n lɛali. Akka s-qqareɣ. Qqareɣ lukan akk les supporters am Samir-nni. Twalaḍ Samir, ah, oui. JSK ad tawi la Coupe du Monde. Mačči kan la Coupe d'Afrique. Samir, ah oui, Samir, il est spécial. Ah, wallah, yettaf-as-d kullec, ah. Sincèrement, ad iliɣ dégoûté akk ma nexdem Ma texser JSK, ma d-isiwel akken yettarra-yaɣ-d akk lkuraj, yettarra-yaɣ-d akk. D ṣṣeḥ, Samir yettawi-d awal lɛali. Mazal irgazen, lḥemdullah. Lḥemdullah, tanemmirt. Merci beaucoup a Farida. C'est l'essentiel. Ncallah, a Dda Muḥend, nessirem ayen yelhan ad d-yas, ncallah. Ncallah, amin ya Rebbi. Ṣaḥa. Ncallah. Ad nqerreḥ. Aya, beslama ihi. Ih, akka. Ṣaḥa, beslama, beslama, iḍ yelhan, tirga lɛali. Tanemmirt-im. Ṣaḥa, merci. Donc, tura, ad nessiwel Naṣer, nella yid-s en communication. Donc, ad s-nessiwel ad d-iɛiwed d acu d-yenna, malheureusement, yeḍra-d. Azul a Naṣer. Azul a Dda Muḥend, s lxir akk nemseflid. S lxir, lɛeslama-k, surfeɣ kan, dès que nrelance, bdant les communications sawalent-d, donc, voilà, asawaḍ ɣur-k, ma tzemreḍ ad ɣ-d-tɛiwdeḍ d acu i d-tenniḍ zgelli, malheureusement ur d-yeffiɣ ara, ur s-slan ara, d ayen iweznen, ayen i d-tewwiḍ akkit d lɛali-t, tenniḍ-d ɣef les sorteurs, amek ilaq, d ṣṣeḥ, nehḍer-d yiwen n lweqt, nenna-yas, tura la JSK, les joueurs ttprofessionnalisin, les dirigeants ttprofessionnalisin, oui, amek i s-qqaren, le staff technique, c'est professionnel. Mazal-d kan les supporters, ilaq ad uɣalen professionnels ula d nutni. Ad issinen d acu i d ccɣel-nsen, d acu i d lḥudud-nsen. Neɣ xaṭi? D annect-nni i d-wwiɣ zgelli a Dda Muḥ, ad nezwir i tedwilt-agi, nniɣ-ak-id déjà, ma tecfiḍ zgelli, nniɣ-ak-id déjà uqbel, mačči, ayen i txeddmeḍ a Dda Muḥ, lḥaǧa lɛali, ara ixeddem une crédibilité dagi i tmurt, yeɛni nekkni nesɛa la réponse directe yid-k, grâce à toi, netta d Mellal direct, yeɛni ma ixuṣṣ-aɣ akka des questions neɣ lḥaǧa, toujours, yeɛni tettawiḍ-aɣ-id news keččini. Ad k-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Ma f les supporters, la supporter nniɣ-ak-id, sawleɣ-ak-id iḍelli, ma tecfiḍ, ẓriɣ ara ma tufiḍ l'appel, nniɣ lukan iḍelli mi teṭṭfeḍ, yeɛni, ɣef les maillots, ɣef les maillots, nekkini muqal ttmenniɣ lukan ad nehder ɣef les supporters, ula d nekkni il faut que nqeɛɛed iman-nneɣ, ad nbeddel iman-nneɣ, ad nbeddel, yeɛni, il faut que ad nini belli dagi neɣleḍ, il faut pas tura s aksawen ad nxeddem akkagi, il faut kul yiwen s lḥeqq-is. Oui. Bṣṣeḥ nekkni nettraǧu, yeɛni, akken qqaren nekkni, nettraǧu, yeɛni, ad terbeḥ la JSK, nettraǧu ad truḥ ar podium, et cetera. C'est vrai. Meɛna ma nwali la JSK tura, il est bien classé. Il est classé troisième, avec une petite fortune, Mellal, par rapport à d'autres clubs, CRB, Mouloudia, on est bien, nekkni. Ayɣer ad nettruẓu, yeɛni, ad nettwali sya u sya, ana aql-aɣ bien. Parce que déjà, c'est la première fois yesɛan des joueurs. Il est prêt à, yeɛni, à les prêter dans un autre équipe, neɣ même ara teqqar belli tebɣa ad tceggeɛ les joueurs ar Tunes, acu ara d-nernu? Après, plus wigin i d-newwi avec l'expérience, plus le jeune joueur-nni Ben Yahya, neɣ amek s-qqaren, Boulahia. Alors que amek s-qqaren, n Tunes, nekkni, normalement, déjà, lɛeben un premier match, yeɛni, amical, ad marquin un but, un but les deux. Yeɛni, fkan-aɣ-d un bon espoir, nekkni s les supporters. Nekkni, pour moi, c'est un bon espoir. Yerna diɣen, ad s-nini, a widak-nni d-yeqqaren d lxurda, neɣ mačči d qualité, neɣ ara tettwalim, yeɛni, c'est juste un match préparation, ad marquin, yeɛni, sbegnen-d belli on est là. On est là. Alors, ce qui fait, pour l'instant, la JSK ara tleḥḥu. Win i yesɛan problème, Crif Mellal, Allah yeshel ɛlih. Acu, pour moi, nekkni, akk-nni, c'est les mérités, la JSK. Mérité, c'est pas la peine, yeɛni. Tura ad s-xedmen iɛekkiren u da. Nekkni nḥemmel la JSK, nḥemmel le président-agi, la JSK. Pour l'instant, ur s-yefki ara aɛrur-is. Ara ixeddem s leɛqel, s wayes i yesɛa, u ara yessi ad yettawi sya u sya. Ncallah, ad nkemmel akka. Tella d lḥaǧa, a Dda Muḥ, le staff technique, bɣiɣ lukan ad s-fken la chance-ines i Karouf. Diɣen Karouf, il faut pas faire des déclarations sya usawen, ḥader ad tkecmeḍ deg yiwen le piège. Nekkini, j'ai remarqué la dernière fois, yeɛni, yessekfel-d ciṭuḥ akka, cwiya Karouf, am acu comme quoi il était yettwaḥqer i la JSK, et cetera. Nekkini tagi, nekk ttwaliɣ wagi, c'est mon avis personnel, yeɛni, ula ḥedd, kečč a Dda Muḥ tessneḍ-iyi amek i heddreɣ, amek i, yeɛni, amek i ttwaliɣ. Alors, est-ce qu'il fait, inchallah, ad s-fken la chance-ines, inchallah, malgré isellen-aɣ-id Crif Ḥennaci, Crif Mellal akk l'équipe dirigeante-ines, ad s-fken la chance-ines, c'est pas la peine ad précipiter-aɣ-id d-awin un entraîneur pour 20 000 euros neɣ 15 000 euros, ad s-rnun ciṭuḥ i salaire i Karouf, ad s-rnun amɛiwen, ad s-rnun amɛiwen, netta d Chay, et avec l'expérience, akkagi presque, akkagi i tleḥḥu la JSK depuis des années, a Dda Muḥ. Ad s-fken la chance-ines, ad s-rnun daɣ ciṭuḥ n salaire, c'est sûr, ad s-rnun salaire. Netta yessen l'équipe-agi-inek, ara tettwaliḍ, aql-aɣ diɣen nerbeḥ-d un joueur de l'axe, Mikidac-nni, déjà ḥaǧa mliḥa a Dda Muḥ, Allah ibarek, twalaḍ un gabarit am winna akk, Rebbi Vilud yettamen ara s les jeunes, parce que netta yettamen s l'équipe tewjed, c'est un seul, am acu c'est un sélectionneur a Dda Muḥ. Et sélectionne, mačči, yeɛni, il forme pas les jeunes, i asen-yefk ttiqa, et cetera. Alors, voilà, aql-aɣ nerbeḥ-d yiwen n l'axe. Milieu de terrain, normalement, ad iqeɛɛed, inchallah, netta d Rraǧi. Et l'attaque, aqcic-nni amecṭuḥ d Buleḥya-nni diɣen, plus ad yaki ciṭuḥ, ad yaki ciṭuḥ Ḥemrun, parce que Lali-agi t-nwala ara, yeɛni, vraiment, am ilindi a Dda Muḥ, yeɛni, kul ḥaǧa ad s-nefk lḥeqq-is. Absolument. Ḥemrun i t-nwala ara aseggas-agi, yeɛni, il faut que diɣen ad yaki ciṭuḥ. Surtout, surtout, kini j'insiste, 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 a Dda Muḥ, abalun n lqaɛa. Abalun n lqaɛa, ma gda nerbeḥ, ma tebɣam ad nerbeḥ, ma tebɣam ad neffeɣ s l'honneur i la Coupe d'Afrique-agi-inek, ad nelɛeb abalun n lqaɛa, lqaɛa. Parce que win leɛlali ma yesɛač la JSK a Dda Muḥ. La JSK leɛmer i telɛeb abalun iseggimen. Tesrusu abalun ar lqaɛa, ad tselḥu un, deux, trois, abalun ad yili daxel. Ma gla tinna igenni, wa s uqerruy, wa s uqerruy, winna mačči d abalun. Il faut ad d-akin, ad d-akin, ad qeɛden, inchallah. Netta d Karouf balak, netta d Karouf balak ad libérin a Dda Muḥ. Balak netta d Vilud ciṭuḥ nnan crispé, tura netta d Karouf, inchallah, ad d-ffɣen. Il faut que ad nili deffir-nsen. Il faut que nekkni s les supporters tura, ad d-iniɣ diɣen, la JSK telɛeb cinq matchs, cinq matchs à huis clos, plus un à l'extérieur, ça fait six matchs. Inchallah, ur d-nettuɣal ara ar teqdimin-nni. Ma yusa-d un club yexdem yid-neɣ match nul, mebruk fell-as, mebruk fell-as. Am akken nekkni nruḥ ar Paradou, newwi 3 points i Paradou, i Boulogne. Absolument. Am akken nruḥ ar Mouloudia, newwi 3 points i Mouloudia. Absolument. Oui, oui. Alors, i 5 juillet, il faut que ula nekkni diɣen ad nili d lɛibad, mačči d ikraren kan. Il faut que nili d lɛibad. Ma akken nekkni nruḥ ad d-nawi, nutni llan des clubs ad ruḥen ad awin ar ɣur-neɣ, neɣ ad awin un point, neɣ un match nul. C'est pas grave. D ṣṣwab. Diɣen lehdur-nni, lehdur a Dda Muḥ. Ma gla iraṭi zeɛma action akkagi, un joueur akkagi, ad s-id-jebden yemma-s, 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 yemma-s. Ma akken ur tqebbleḍ ara keččini yemma-k ad k-id-regmen. Netta diɣen keččini, nekkini, neɣ ayɣer? Ayɣer? Mačči akkagi, nek. A Naṣer, a Naṣer. Anɛam, anɛam. Ur twalaḍ ara yiwet la vidéo d-yeffɣen ass-akini? Yammer ad twaliḍ yiwet anda yiwen yeɛjaba d ccix lǧameɛ, yessufeɣ-d yir lehḍra. Yeɛni, ar wanda tewweḍ ttrebga. Ula ar ccix lǧameɛ, yeɛni, ça me fait de la peine, nekkni neṭṭef i ddin-nneɣ, mazal ad neṭṭef deg-s u kullec, mais ad twaliḍ, yeɛni, niveau ar wanda yewweḍ. C'est une vidéo, yeɛni, mais c'est pas un montage, d ṣṣeḥ. Wala ar d-yenna lhedra, wala ɣer akked sidi. Alors, anda ara teddu, wiyaḍ akka des jeunes, ulac wi ten-iṛebban, ulac wi sen-imlan, ayen ad bdun ad ssuffuɣen n'importe quoi deg uqemmac-nsen, parce que ur steɛyiben ara. Nekni zik nettwaṛebba ɣef usteɛyeb, c'est-à-dire d lɛib ad d-yeffeɣ deg uqemmuc-ik ayen n diri. D'ailleurs, amek i qqaren nekni zik? Qqaren-ak ad as-ini aqemmuc-is wihin ay ifuḥ. C'est pas parce que ur yessirid ara balak aqemmuc-is, neɣ ulac dentifrice zik, ulac, ifuḥ, ça veut dire yessufuɣ-d ayen n diri kan. Ifuḥ. D ṣṣeḥ. Ad as-ini ḥader ad teqqimeḍ d wihin, ḥader, ḥader wihin, aqemmuc-is ifuḥ. C'est lmeɛna-s yessufuɣ-d yir lhedra, yettneɛɛil, yessexṣar i yemdanen, ur yettqadar ara, ur yesɛi ara leḥya. D wakini, malheureusement, il y a une catégorie tura, la jeunesse-nneɣ tekcem deg wayakini, tenwa c'est normal. Tenwa maɛlic. Ulac wa asent-yinin, ad ten-id-yerr deg ubrid, wa yerni yuɛer ad asen-tiniḍ. Tura llan kra, yuɛer ad asen-tiniḍ. Wulfen akkenni, nwan ɣur-sen, ini-d kan. D waki d le problème. Voilà. Ɛla kulli ḥal, il faut que lqanun ad ixdem ccɣel-is a Dda Muḥ. Oui. Ar wanect-agi-nnek, il faut que diɣen, il faut que lqanun, il faut que ad wten fort deg wanect-agi-nnek. Oui. Win ad yerẓan, ad ixelleṣ, yerna ad iruḥ ɣer lḥebs, neɣ ad yettwaɛaqeb, neɣ je sais pas. Oui. U akkagi-nnek, akkagi. D awal lɛali. Ẓriɣ nekkni ccɛeb a Dda Muḥ, ma tewteḍ ar lǧib, dinna, dinna, dinna di lqaɛa. Wet-it ar lǧib. Oui, oui, wet-it ar lǧib. Wet-it ar lǧib, yerna ad tewteḍ yiwen ubrid, sin, dayen, dayen, ur tuɣal ara. Dayen. Ad ǧǧeɣ aytmaten-nneɣ ad d-siwlen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ɛla kulli ḥal, wellah, acḥal iberdan nebɣa ad d-nekcem, mi Allah ɣaleb, Allah ibarek, ara ttwaliɣ. Tanemmirt-ik. Ara xilla lɣaci ǧǧan-ten ad d-sawalen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqaw ɛla. Tanemmirt-ik a Naṣer. Merci beaucoup a Naṣer i d-isawlen. Voilà, di Luxembourg yettidir Naṣer d twacult-is dihina. Yettekk-d yid-neɣ deg mi tebda l'émission, il a été toujours un fidèle n l'émission. Voilà, ad nɛeddi ar Caɛban. Azul a Caɛban. Azul a Dda Muḥend, ça va? Ça va, lḥemdullah, amek akkit? Wallah, ar aql-aɣ labas, neɣ ak-ṣeḥḥa akk d-hḍer, mi d-hḍer Samira, akk dayen, ẓriɣ ara kum id-ɛedda la pêche. Wallah. Allah yezid, Allah yezid, Rebbi, Allah yezid, ṣṣeḥḥa f lehḍur-agi, yerna, oui, la, lɛebd i iwezznen mliḥ awal, ihedder, Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa. K-iɛuzz Rebbi. Voilà. Yeɛni, a Dda Muḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, même keččini, tura mi d-thedreḍ akkagi ɣef ccɣel-agi txeddmeḍ akkagi, lḥaǧa tameqqrant nezzeh. Abba, tanemmirt-ik, ula d nekkini, s yis-wen i nerra l'émission akini intéressante, hein. Ula d kunwi, kul yiwen d acu i d-yettawi, kul yiwen d acu i d-yettuxam, ça fait plaisir. Voilà. Non seulement yal yiwen d acu i d-yettawi, Dda Muḥ, ttmacɣel, nettawi-d ṛṛay-nneɣ, mais ttilin lɛibad lemden deg wayen i d-nhedder, xaṭer netta ad d-thedreḍ awal yerẓen, netta ad d-thedreḍ awal s leɛqel. Oui. Nekkini, cfiɣ nekk asmi d-kkreɣ deg taddart, cfiɣ akk ad d-hedreɣ akka zdat lɛebd ameqqran, yezmer ad d-yekker jeddi neɣ baba, ur ẓriɣ ara d acu ay d, amek ara yi-d-iwet. Ur ẓriɣ ara amek, ur ttxemmimeɣ ara amek ara yi-d-iwet, parce que iban ur ttxeddimeɣ ara, tfehmeḍ-iyi. D awal lɛali. Après, les générations-agi d-innulfan akkagini, déjà, même s trumit, il a expliqué wanect-agi. Qqar-ak, les générations-agi n 80, alma d 96, akkagi. Qqaren-asen la génération Y, 97 alma d tura, qqaren-asen la génération Z. Y-agi, qqaren-ak wigad yettmacɣel i d-ileḥqen l'informatique, ulac la connexion. Oui. Donc, tella la créativité deg-sen, ṭṭfen-d cwiṭ ḥek igad n zik. Oui. Ma d la génération-agi n Z, igad ilulen 97, donc leḥqen-d l'informatique, l'internet, donc il y a plus de créativité, ulac leqder, ulac, déjà même ixeddim ur xeddmen ara. Oui. C'est ça. Il y a tout un projet. Kima ɣriɣ fell-as wanect-agi, ur xelɛeɣ amek i tt-sfehmen akk i wanect-agi. Après, c'est ce qui se passe dinna ɣur-neɣ. Kuni neɣ zik, ad d-tekkreḍ akkagi deg tlemmast n taddart, neɣ akkagi ad thedreḍ akkagi, ad thedreḍ zdat lɛebd ameqqran, ur tezmireḍ ara, parce que smuzget, akkagi, après ad thedreḍ. Nettṣeḍḥi. Smuzget, tfehmeḍ, akkagi, après hḍer-d awal-ik. Nekkni nettṣeḍḥi. Ha? Nettṣeḍḥi ad nehder zdat imeqqranen, lɛebd meqqren. Meqqrit, newweḍ adulte, u akken i nettkukru ad nehder d leɛbad meqqren fell-aneɣ, yessnen ddunit, yessen akk. Donc, nḥeffeḍ kan, nḥeffeḍ, arma presque arma neqqel d imɣaren, d wamek i nebda neqqar-d, yeɛni, awal, nettuxam. Voilà. Akka i ddunit zik. Voilà. Justement, qqaren-ak tasusmi teɣleb tamusni. Donc, tasusmi-nni nessusum akken n zik, d asmuzgut, nḥeffeḍ. Après, ma tleḥqeḍ une certaine maturité, ad tfehmeḍ timsal. Voilà. D-tawiḍ lhedra-k s wawal aẓidan, ur testucaḍ yiwen, tefkeḍ ṛṛay-ik s leqder. Ama deg taddart, ama zdat leɛmum, ama zdat wigad ur k-yefki wara akk lḥal, ad tufeḍ awal zeddig, akken qqaren akken. D awal lɛali. C'est pour ça, même l'émission-agi ki d-nɛak, nekk mecṭuḥeɣ deg leɛmer, mi d-heddreɣ akkagi, meẓẓiyeɣ mliḥ, mais akkagi, kkreɣ-d d yiwen n cercle akkagi. Lɛibad akka i d-ufiɣ, donc mačči d nekk i yebɣan akkenni, donc c'est la situation, c'est un héritage culturel, lḥemdullah, daɣen akkagi daɣen. Même pas ṭṭalayeɣ akkagi, les générations-agi bzaf, la bzaf. Oui. Tura. D'accord. Eh oui. D acu ara Lḥaṣun, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ ɣef l'émission-agi, neɣ ak-d-am, tagi, surtout tagi-nni, a Rebbi, a Rebbi, tettṛebbiḍ amek ara nehder. Ad nsiyi, neqqar-d ṛṛay-nneɣ kan, amek i d-nettuṛebba, nettuxam-it, nwala akken d-nettuṛebba nekni, nufa d win i d ṣṣeḥ. Mi ara nwali ar wanda tewweḍ tura lḥala, nufa-d amek i d-nettuṛebba nekni, la modération, leḥya, amek i s-qqaren, leqder i leɛbad meqqren, leqder i win ixuṣṣen, ur t-nḥeqqer ara, au contraire, ad nbedd ar tama-s. Akka akk i ɣ-ṛebban imawlan-nneɣ zik, u mačči ḥaca imawlan, l'environnement di taddart akkit akkagi. Steɛyiben imdanen bac yiwen ad issexṣar, ad ineɛɛel, ad yuqem. Tiswiɛin ttawḍent tudrin, ad ttxeṭṭint leɛbad, win ara ineɛlen wayeḍ. Ad yenɛel yiwen wayeḍ, ad yettwaxeṭṭi. Ad s-isel kan yiwen, flan ineɛɛel flan, ad yaweḍ ar lǧameɛ, obligé, il y a un code d'honneur, ma tesliḍ yiwen ineɛɛel wayeḍ, ilaq ad t-id-dénoncer. Ilaq, d lwaǧeb fell-ak, ma ulac, ttsemmin-as am ticki tketmeḍ ccada, akka i qqaren s teqbaylit, yektem ccada. C'est-à-dire, yeffer ɣef yiwen, il le couvre, il couvre quelque chose. Voilà. Alors ilaq ara tesliḍ, teẓriḍ belli taddart mtafaqen belli ma tesliḍ i yiwen ineɛɛel wayeḍ, ilaq ad yettwaxeṭṭi. Acuɣef? Mačči ad t-dénoncer parce que winna tkerheḍ neɣ ad tuqmeḍ. Bac akken i wiyiḍ, ma ulac ad uɣalen wa ad yettneɛɛil wa, umbeɛd ruḥ tura kečč iqerreɛ-itt-id, xẓer amek ara d-tuɣal ar ubrid. Impossible. Voilà. Et justement, Dda Muḥ, ula nekk atan tkecmeḍ-iyi-d ar domaine-inu, parce que justement, d annect-agi qqareɣ akkit, nekk qqareɣ anthropologie sociale et culturelle, et justement, ɣef annect-agi xedmeɣ ɣef milieu villageois, donc ẓriɣ akkit comment ça se passe zik, illa lamin, ṭṭemman, llan akkit adrum, cfiɣ, ẓriɣ akk i yetteddu akkit leḥwayeǧ-agi. Oui. Déjà, même Dda Muḥ tura, ce qui se passe deg la génération, teẓriḍ tura les critiques-agi yettruḥun akka gar mellal. Oui. Lukan nekkini sɛiɣ akkagi leḥbab-iw, akkagi, ad d-ihedder akkagi, ulac idrimen akk, iẓid d acu i d-qqaren akkit. Après, zeɛma ɣriɣ-as deg tilifun, ḍeggreɣ-as deg ssaɛa neɣ ssaɛa, nehder, ur zmiren ara, ils sont impréalables à l'argumentation, a Dda Muḥ. Oui. Qqareɣ-as, ini-k, netta nehder, nehder ɣef le projet, kečč ad d-thedreḍ ɣef umdan, ur d-hedder ara ɣef umdan, nehder ɣef le projet, argaz-agi ixeddem lḥaǧa lɛali. Absolument. Déjà, kien d-ḥekkuɣ une petite anecdote, Dda Muḥ. Nekk sɛiɣ jeddi. Jeddi deg taddart, nesɛa lbir ar ass-agi. Après, ttagmen akk dinna deg taddart, ttruḥun-d akk lbir-nni-nneɣ, ttagmen. Après, yiwwas, il y avait un malentendu d yiwen lǧar-nneɣ, d yiwen umɣar akken d lǧar-nneɣ. Après, nuɣ netta d jeddi-agi. Tfehmeḍ? Après, iɛedda, winni yesɛa wa lbir, donc arraw-is deg uxxam-nni ttruḥun ttagmen arraw-is, axxam-ines akkit. Tfehmeḍ? Après, deg mi nnuɣen akken yuɣal ur d-ittruḥu wara. Après, yiwet tikkelt kan, iṣubb-d jeddi, iteddu-d ar umrij i neqqar nekkni deg taddart. Ɛedda-d tejmaɛt, tufa-d winna, tufa-d amɣar-nni. Netta après yeẓra belli ur ttruḥun ara ad agmen. Ɛeddan llan akkagi imɣaren dinna, ini-as a leflani. Ini-as nekk yid-k, ini-as nnuɣeɣ yernu ur ndimeɣ ara. Ini-as mi kečč d lbir, ur tennuɣem ara. Wa d awal lɛali. Absolument, absolument. Exactement. Nta ara theddreḍ ɣef Mellal, neɣ ad thedreḍ ɣef le projet, neɣ nehder ɣef JSK, d tagi nḥemmel, ilaq ad d-nnadi. Tesɛiḍ les idées, nekk sɛiɣ les idées, ur nettemsefham ara, nehder amek ara nefru timsal, amek ara neddu ar zdat. Mačči d ahuddu, ahuddu yeshel. Oui. Voilà. Eh oui. Ba, tanemmirt-ik a Caɛban. Merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Tanemmirt a Dda Muḥ. Voilà. Uɣal-d azekka, ad d-nernu ciṭuḥ. Azekka, azekka deg lehna. Yakin la sɛiɣ lḥwayeǧ n tkemmel, am anef-as ar azekka, ṣaḥit. Ruḥ tura, kemmel, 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 maɛlic, ur ttɛeṭṭil ara kan, aṭas, aṭas i yettraǧun, ur ttwaliɣ dihin. Walaɣ même Samir, walaɣ Samir yekcem-d yid-neɣ dihin, il chatte en direct, donc c'est sûr ad d-yawi kac ḥaǧa lɛali diɣenni. Voilà. Ruḥ, kemmel awal-ik. Nekk juste f la licence-agi fi d-ihder akken, nekk ak-d-iniɣ, moi personnellement, je préfère pas, parce que une licence kan i sɛan, ur bɣiɣ ara ak-d-iniɣ ddaraǧa-agi, parce que ilaq ara neffer iṭij s uɣerbal. Nesɛa 90%, tma ccɣel de chance ur nettkalifyi wara. Oui. Ya, tura akken yehwa, leɛben akken yehwa akkagi. Ki ttxemmim ar zdat akkagi. Donc, ddaraǧa-agi, il est expérimenté. Yelɛeb setta neɣ sebɛa les Coupes d'Afrique, yelɛeb la Tunisie. Donc, c'est, nekk ar ɣur-i amek i je préfère ad sɛuɣ la licence l'attaquant-agi n Bulḥi-agi. Déjà, atan fkan-as Miki Dac-agi, win nniḍen i d-yulin akken, bac ad ten-gren dans la compétition africaine. Oui. Parce que la chance i Bulḥi-agi. Ad yelɛeb deg l'Afrique-agi, bac qabel neɣ wayeḍ-nni ad yesɛu plus d'expérience. D acu i bɣiɣ ad d-iniɣ. Mais amer ad tkalifyi la JSK? Amer ad tkalifyi, ad yili deg tlemmast. Amer ad truḥ ama d la finale, ad tiḥwiǧeḍ ddaraǧa imahat kter n Bulḥya. Je suis rationnel mliḥ a Dda Muḥ, la ak-d-iniɣ, je suis tragique, ẓerreɣ la réalité en face, ni pessimiste ni optimiste, ẓerreɣ akken i llant leḥwayeǧ kan zdat-i. Oui. C'est pour ça qqareɣ akkagi. Tura lukan, lukan, problème. Wala heddreɣ-d en fonction les données yellan zdat-neɣ. Oui, oui. Enfin, c'est un point de vue, am kečč am nekk, am kečč am nekk, y a pas de problème. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥ, ad ǧǧeɣ wiyaḍ ad d-hedren. Tanemmirt-ik a Caɛban. Mliḥ, mliḥ. Merci beaucoup. Aya. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini. Allô. Allô. Ah, truḥ la connexion-ines. Allô. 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 Allô, lɛeslama. Allô. Ah, voilà, السلام عليكم, yettselal. La connexion-inek diri-tt, tettruḥ tettuɣal. Tura yettselal, tura akka. Selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in. Aniwa, anwa i d-isawalen? Skender, Skender di Lezzayer. Skender di Lezzayer, lɛeslama-k a Skender, ça va? Lɛeslama-nwen, ça va, lḥemdullah. Ah, lḥemdullah. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ, a Skender? Ad k-d-iniɣ, akili tura, est-ce que Ur k-nsell ara mliḥ, la connexion-inek diri-tt. Bɣiɣ ad sen-iniɣ ilaq-asen leɛqel. Oui. Ay selleɣ. Ad k-in-selleɣ, ad k-in-selleɣ, ruḥ, ruḥ. Yak ilaq-asen leɛqel tura. Ilaq ad nili deffir la JSK-agi. Oui. Ilaq match le retour-agi, aql-aɣ mazal 5 points. Oui, oui. Ixuṣṣen. Oui. Amriya. Oui, oui. Ilaq ad nili deffir-s le retour-agi, le bilan de tura. Absolument. Awal lɛali. Ay selleɣ. Selleɣ-ak-in, selleɣ-ak. Kemmel awal-ik, kemmel awal-ik, kemmel. Asawaḍ ɣur-k. Allô. Ah, voilà, connexion-inek diri-tt. Connexion-inek diri-tt. Tanemmirt. Asawaḍ ɣur-wen, awal ad d-issiwlen nniḍen, aql-aɣ dakini, Caɛban, Caɛban, nniḍen, qwal Caɛban. Allô, allô. Ad tsuɣ-k a Caɛban, waqila. Maɛlic, maɛlic, muɛawni Caɛban, mačči akk. Wallah, ar ɛummen, tura iruḥ Caɛban. Tura iruḥ yiwen Caɛban. Alors, nwiɣ d kečč. Ma tkemmel akka, a Dda Muḥend, constater kan di lḥaǧa, i Caɛban-agi, ad tsawan s nnuba, s nnuba i tura. Ilaq s nnuba, ah oui, ah oui. Ah, la nesɛa représentant, par exemple, tnayen d nekk, win akken i iɛeddan, akken d aqcic i iɛeddan, Caɛban-nni, ad yessawal tlata, bac kan nettemsefham ur nettdiranji ara liḥala. Même imsefliden ad ẓren anwi d Caɛban. Ilaq, ilaq. Caɛban tlata, ilaq ad jemɛeḍ sebɛa. Bon, keččini Caɛban, ansa d-tessawaleḍ tura keččini? Ini-aɣ-d ansa d-tessawaleḍ. Di Lpari. Donc, Caɛban Lpari. Ur k-id-yenna asmi akken azekka terbeḥ JSK, neɣ texṣer Vita Club. Ah, d lɛali ssinna. C'est une bonne trouvaille. Très bien. Ah, d asdegdeg. D asdegdeg. D asdegdeg. C'est la même chose ara d-yeḍrun, ncallah, ass n ssebt. Ass n ssebt ad nerbeḥ, a Dda Muḥend. Ẓeḍ, ncallah, ass n ssebt, nekkini, tura, xedmeɣ scénario, sakin, ncallah, ad yili scénario-agi-ni, ça dépend, win ad t-id-réaliser, ncallah, ad yeffeɣ bien. Ncallah, le samedi, ad nerbeḥ. Oui. Ṭaǧa txemmem surprise, deg winat l'Espérance ad terbeḥ. Ncallah. Umbeɛd, le destin deg ifassen-nneɣ, ccɣel ad truḥ l'Espérance ar Tizi Uzzu, umbeɛd ad tt-nessexṣer kan, ad texṣer neɣ ad terbeḥ JSK. Umbeɛd, y a pas de problème. Nessexṣer ɣef uportail-ines, est-ce que ad terbeḥ JSK neɣ ad txeṣrem. Sɛiɣ deux choix. Voilà. Umbeɛd ad nɛeddi. Ncallah. Nekkini, a Dda Muḥend, bɣiɣ ad d-hedreɣ kan, le championnat, la phase retour. Ma yebɣa Rebbi ad nesɛu un autre visage JSK. Ncallah. Ma yebɣa Rebbi. Oui. Lli-d mliḥ imeẓẓuɣen-ik a Dda Muḥend, championnat ad t-nawi. Ncallah. On le souhaite. Ad twaliḍ akk liḥala-agi, le championnat n useggas-agi-ni. Oui. Zemreɣ ad k-iniɣ, ma yebɣa Rebbi, ma yebɣa Rebbi, ad t-nawi. Ncallah. Voilà. Donc, voilà, à part ça, fiḥel ma ɛeṭṭleɣ-k aṭas a Dda Muḥend. Wellah ar ɛeǧben-iyi seg-inna ɣef le respect-nni akk i d-theddrem. Ça me fait plaisir. Oui, tanemmirt. Soit que lɛebd meqqren neɣ lɛebd meẓẓiyen, amek ad d-yezwar lɛebd meqqren, lhedra, c'est un plaisir. Ma d-tafeḍ akka lɣaci mazal ttxemmimen akka-agi-ni, ça fait un grand plaisir. Absolument. Yelha mliḥ, mliḥ, parce que acuɣer? Axaṭer disparaît cwiṭ cwiṭ. Ad d-fkeɣ kan exemple a Dda Muḥend. Mačči d imɣaren-nni i d-ssawḍeɣ, aql-i 38 ans i leɛmer-iw, mačči d imɣaren-nni asmi lliɣ 15 ans i d-nettaf di tejmaɛt, i yettexistin imɣaren n tura. D ṣṣeḥ. Seg amɣar n tura yezmer ad yili Facebook, tuɣa les jeunes, umbeɛd texleḍ, ass-agi les jeunes-nni ur s-d-yefka amek, zik-nni nekkni, même si amɣar-nni ur k-yettili ara, llant leḥwayeǧ tezmireḍ ad t-id-tiniḍ zdat umeddakel-ik parce que yella umɣar-nni. C'est un respect. Non, tbeddel tura, tbeddel tura lḥala, muqel kan a Caɛban. Asmi yewweḍ leɛfu Rebbi, Ṭaleb Rabaḥ, ad t-iṛḥem Rebbi. Rziɣ ɣer dinna, dinna i tmeqbert, nettraǧu tanḍelt, bac ad d-tili tenḍelt, nebda nhedder, une discussion akkagi. Yella urgaz lɛali dinna, yewwi-d awal, wanda wwḍent les valeurs, ayen akkit, d lɛebd meqqren, d lɛebd meqqren. D acu i d-yenna? Yenna-d amek i tebɣam ad nɛic akka am zik-nni. Yenna-d c'est pas possible. Yenna-d nekk aql-i d amɣar. Aql-i d amɣar. Normalement nekki d amɣar. Yenna-d mi ara yi-d-twalim sseǧin, mi ara yi-d-twalim llebsa, amek i ttluseɣ, amek i heddreɣ, amek i, yenna-d mačči d amɣar akka am yimɣaren n zik. Anda iya, teẓriḍ, nekkni tettili ce qu'on appelle droit de réserve. Llan les institutions, ayen akk, yella le droit de réserve. Akken i ula zik imɣaren nekkni i taddart, yella le droit de réserve. Mačči kan ad yettkeɛkiɛ, ad yettaḍsa n'importe où. Mačči kan ad yeqqim avec n'importe qui. Umbeɛd, c'est des occasions i d-ttemlilen la jeunesse. C'est des occasions. Ad mlilen i tejmaɛt. Awal-ik meqqar, awal-ik meqqar. Ass-agi keččini teffɣeḍ-d, ẓer, zik nesɛa akk imukan i d-nettmesli ɣef tejmaɛt neɣ winat. Teffɣeḍ kečč tesɛiḍ 18 ans, teffɣeḍ la plateforme, tufiḍ-d yiwen 50 sna, 60 sna, iqeṣṣer yid-k, iqeṣṣer yid-k, ccɣel, yefka-k-d lɛeqliya, yefka-k-d ayen. Mi azekka-nni temsagareḍ-t-id deg ubeɛḍ les endroits. Ǧǧet alamma yezwar-d kečč iqeṣṣer. Parce que mačči d yiwen n ttexmam i tesɛiḍ i yesɛa netta. Absolument, d awal Iḍelli-nni, yella bien, le moral-ines iqeṣṣer yid-k parce que iwala-k d aqcic lɛali, mais azekka-nni ǧǧet. Ur ttruḥ ara amek iḍelli. Mačči d lɛuḍ. Absolument. Yesɛa les problèmes, yesɛa arraw-is, yesɛa acu yettxemmim. Dik l'âge tettxemmimeḍ kan ad tferfreḍ, tfehmeḍ amek. Donc, chaque étape, ilaq ad nettdépasser les étapes. Lɛuḍ-ik d lɛuḍ-ik, win k-iɣelben, iɣleb-ik. Absolument. Win k-iɣelben, iɣleb-ik. U imɣaren tura, Allah ɣaleb, dommage. Allah, ad truḥeḍ tura, nekk Micli, ad ruḥeɣ kan Micli, tbeddel, tbeddel, ma sɛa akkagi, ad tafeḍ amɣar, yezmer ad yili Facebook d wabɛaḍ. Ami, ad k-tceggeɛ, i tceggeɛ, win i ikecmen, tuɣal facilité liḥala, mais lḥemdullah, mazal lɛibad lɛali. Ma tessneḍ les messieurs-agi-nni, mazal imɣaren lɛali, mazal, mais tdégradé, tdégradé liḥala. Umbeɛd, ccɣel n kra lɛibad i yesɛan les principes, tewɛer-asen amek ad kemmlen ddunit akkagi. D ṣṣeḥ. Ur nnumen ara, sɛan une base lɛali, umbeɛd tewɛer-asen. Oui, absolument. Voilà, Dda Muḥend, ur k-ttɛeṭṭileɣ ara, xaṭer llan widak ad d-isawlen. Merci beaucoup, a Caɛban. Tanemmirt-ik ɣef tedwilt-agi-nni. Merci. Ǧǧiɣ-ak lehna, ttsellimeɣ akk ɣef les supporters n JSK. Tanemmirt-ik, ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt. Merci beaucoup, jmaɛin. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ijba-d Rebbi Takfarinas yebɣa ad d-yekcem, ad d-yessiwel, yebɣa ad d-yessiwel Takfarinas, ad s-id-nsel i Takfarinas. Takfarinas, normalement, ad d-yawi awal, iḍelli sya waqila ad d-yessiwel, iwa xaṭi, atan ça sonne, ça ne répond pas. Takfarinas, il est occupé, neɣ amek akka. Bon, yebɣa ad d-yessiwel ɛni, ça sonne, ça ne répond pas. Voilà. Ah, Takfarinas. Azul a Takfarinas. Ah, d'accord, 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 ṣaḥa. Walaɣ Takfarinas, ttwaliɣ anwa, Azwaw Syali, Azwaw. Allô, ɛeslama. Amek i tettiliḍ? Azul, azul fell-awen. D Azwaw si Paris. Ɛeslama-k ay Azwaw. Qqim kan akkenni, ah. Allah yesselmek. Qqim kan akkenni. Ad d-neṭṭef la vidéo. Tranquille. Voilà, voilà, voilà. Azwaw di Paris. Ɛeslama-k ay Azwaw. Allah yesselmek. Anta lǧiha dagi, ay Azwaw? Anta lǧiha? Kini di 70, si Micli. Micli, xyar nnas. Xyar nnas. Xaṭer taggaḍ Ɛenṭar, At Hicem. Voilà, tout simplement. Xyar nnas, ɛeslama-k. Amek? Amek ay Azwaw? Donc, ass-agi nit ad nxemmem kan akka-agi nit, une petite remarque. Ayen yeɛnan meḥsub cwiya la critique. Nekkni, la JSK fait partie d'une équipe, donc, Lezzayer. Oui, oui. Mi ara nwali le football en Algérie, en général, donc la JSK tleɛɛeb di Lezzayer. Oui, oui. Donc, en ce moment surtout, l'équipe nationale tewwi la Coupe d'Afrique. Oui. Malgré ça, nettceggiɛ les joueurs-nneɣ, ttruḥun ar Tunes, leɛben di Tunes i merra. Oui, oui. Mais le problème, le niveau des équipes, il n'est pas, quand tu vois, meḥsub, ad tdésigniḍ une équipe, tawi la Coupe d'Afrique, c'est un peu difficile. Oui, oui. Donc, c'est là, il faut pas qu'on critique les clubs. Ijba-d Rebbi, même, ayen yeɛnan akk l'administration au niveau de l'Algérie, ça ne marche pas. Oui. Donc, il faut nruḥ comparer l'administration de foot par rapport au Maroc, en Tunisie, il y a une grande différence. Nesɛa retard. Donc, voilà, yeɛni, c'est mon point de vue. D'ailleurs, tu vois, on arrive à exporter les joueurs. Oui. On arrive à une coupe de la Coupe d'Afrique, mais malgré ça, nos clubs, on voit très difficile, que ce soit l'USMA, la JSK, on a du mal à les voir finalistes. Non, mais il faut. Mais nous voyons par exemple l'organisation, qui est là, les matchs, aṭas les matchs dans la même semaine, les voyages, il n'y a pas des aides. Tout ça, il y a quoi ça dans le Maroc, en Tunisie, tu vois, les aides, non, l'organisation, Absolument. Voilà. Non, nekkni, teẓriḍ ay Azwaw, il y a un problème. Nniɣ-ak-id, nekkni, ur d-selleḍ ara ɛni mliḥ, neɣ xaṭi, ur d-selleḍ ara. Alors, nniɣ-ak-id nekkni, l'équipe nationale, l'équipe nationale. La majorité des joueurs leɛben akk di l'Europe, di Fransa, deg winna, c'est pas dans les clubs algériens. D ayt i tewwi la Coupe d'Afrique. Xeyyren-d les meilleurs akk i sɛan, c'est une équipe internationale. Voilà. C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Mais mi ara twaliḍ, je suis d'accord ɣef wayen i d-tenniḍ akka. Quand même, l'administration, ça reste la même, à part l'entraîneur, bon, Djamel Belmadi. Oui. Mais mi ara twaliḍ l'administration, là, c'est l'administration algérienne. Nekkini, meḥsub, faci yettɣiḍ lḥal, meḥsub, on arrive à exporter des joueurs de qualité. Oui. On arrive à la Coupe d'Afrique, mais au niveau du club, ces derniers temps, on a du mal. On a du mal. Franchement, on a du mal. Yerna mačči des joueurs i ixuṣṣen, neɣ les dirigeants. Mais c'est plus l'administration. Il y a déjà un grand handicap nekkni tura i tmurt n Lezzayer, ulac les stades. Ulac les stades lɛali, ulac, amek i tebɣiḍ ad d-tessufɣeḍ, yeɛni, voilà. C'est ça, entre autres problèmes, le football ɣur-neɣ, les infrastructures, ulac. Ulac. C'est vrai. C'est vrai, c'est vrai. Voilà. Mais icebbeḥ-d Rebbi, par exemple, stade Tizi Ouzou, asmi ara ifak, inchallah, la JSK, quand il va prendre le stade-nni, on va voir une autre dimension de football. Ah oui, c'est sûr. Ah oui, absolument. Aql-aɣ nettraǧu, amek i qqaren Waɛraben, بفارغ الصبر, mi qqaren. Oui, oui, absolument. Aya. Tanemmirt-ik a Azwaw. Aya, jmaɛ. En tout cas, ça nous fait plaisir, mi wen-nsel. Tanemmirt-ik a Azwaw. Nekkni, ça nous fait plaisir mi ara ken-id-nwali. Aya, tanemmirt. Jmaɛin, tanemmirt-ik a Azwaw. Voilà. D Azwaw, donc, di Paris, tanemmirt-ik. Voilà. Voilà. Neqqel-d. Twalam nxeddem des moyens i nesɛa, i nezmer. Voilà. Voilà. Nxeddem avec les moyens de bord. Voilà. Anwa? Azul, azul, lɛeslama. Ay, yesselmek, mselxir. Lɛeslama ma Fatiḥa, ça va? Ay, yesselmek, ça va, lḥemdullah, kenwi akk? Wallah, ça va, lḥemdullah. Ça va. Amek? Amek d-tiniḍ ass-a? Nɛam? D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-a? Oui, juste, acku heddreɣ tura akked d aqcic-agi iɛeddan tura. Problème-nneɣ nekkni les joueurs-nneɣ, ayɣer ma ffɣen, par exemple, ar Tunes, atan neǧḥen. Oui. Xaṭer nekkni ur xeddmen ara les entraînements vraiment sérieusement et tout, twala ttentraînin snat sswayeɛ neɣ des fois même pas par jour. Oui. Ça, c'est fou, annect-agi. Oui. Ça, c'est fou. Par exemple, Daraji ttentraînin plusieurs fois par jour. Ama deux fois par jour. Voilà. Xaṭer c'est une école, sɛan les moyens, sɛan, tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Oui, oui. Problème, c'est mačči les joueurs ur nesɛi ara les moyens, plus daɣen l'hygiène de vie. Nekkni joueur-nneɣ yettɛawaz, lmakla itett kan. Il n'a pas de, ur yesɛi ara un style de vie bien étudié d'un sportif. Les vrais sportifs, les vrais sportifs. C'est-à-dire ad ilɛeb le match, umbeɛd ad iruḥ ad yečč buzelluf d imeddukal-is. Mačči kan ad yečč lmatch, ad iḥ ad iɛawez. Ur tecfiḍ ara asmi texṣer JSK akked Belouizdad? Yenna-d Crif Mellal xaṭer ɛawzen les joueurs-nni, ma tecfiḍ. Ad twalaḍ. Lha d yiwen n reportage akken, wallah ma cfiɣ acu kan la chaîne, yenna-yas xaṭer deg yiḍ-nni ɛawzen les joueurs. Tu vois acu le problème-nneɣ nekkni? Oui, oui. Mačči les joueurs n JSK, tout le monde, hein. Oui, oui. Voilà, c'est tout le monde. Normalement, d annect-agi i wagi nettwet, c'est tout. Oui. Et ayɣer zik, yeɛni, Moussa Saïb yufa-d JSK, c'est un centre de formation meqqran, ur d-yufi ara. Oui. Même le sport, tura tuɣal ar ttrebga. Absolument. Fehmeḍ? Tuɣal ar ttrebga. Ayɣer ma ruḥen ar tmura tiyaḍ, tabɛen l'hygiène de vie-nsen? Oui. Ad twehmeḍ ayɣer nekkni ur tabɛen acu s-neqqaren. Si, des fois, c'est bizarre. C'est un vrai problème, d ṣṣeḥ. C'est un vrai problème, wagi. Nekkni d acu-tagi d problème. Par exemple, nekkni en Algérien, di tmurt-nneɣ ur nxeddem ara, ma iruḥ à l'étranger, ayen yufa ad t-ixdem. Oui. Dagi tmurt, Dagi i tmurt ur ixeddem ara, mais l'étranger, ayen s t-id-nnan ad yexdem. Ad ixdem, ma nnan-as sfeḍ lqaɛ, ad yesfeḍ lqaɛ. Oui, oui. Alors, c'est pareil, les joueurs, ur ttaɣen ara awal dagi, mais ma ruḥen à l'étranger, c'est autre chose daɣen. Xaṭer ayɣer senyan les contrats, walaɣ déjà les contrats dagi di France, les joueurs. Oui, oui. Senyan xaṭer les contrats, par exemple, ula qqar ad trekbeḍ la moto, ula qqar, par exemple, ma tesɛuḍ lmatch deg yiḍ, ula qqar ad tɛiwzeḍ, tfehmeḍ-iyi-d amek. Oui, aṭas les conditions i yettsinin fi le contrat. Oui, oui. U ma ṭṭfen-k, c'est des, amek i s-qqaren, c'est des amendes i ttxelliṣen, waqila. Mačči kan des amendes, mačči les amendes i ttxelliṣen. Zemren ad sen-kksen un salaire n lemwa-nni yakk neɣ ayen, 2 mois, 3 mois, ça dépend acu i sɛan di le contrat. Wala, ma ẓriɣ anwi i d-iceyyɛen akkenni un barème de sanctions contre les joueurs, pour le retard, pour le retard répété une fois, deux fois, c'est de lourdes sanctions, hein. D idrimen imeqqranen i ttxelliṣen. Bien sûr, c'est pas facile. Ad teǧǧeḍ, maɛlic, yekcem-d à l'entraînement, zeɛma yusa-d retard, ad t-ǧǧeɣ ad yelɛeb, ad t-ǧǧeɣ kullec. Mais sauf, bṣeḥ ma yili lemwa-nni, ad d-yaf la surprise, la paye-nni-ines ulac. Voilà, ad t-nnuṭin acḥal, yewweḍ 10 minutes en retard, ad tt-ixelleṣ ɣlayet. Oui, oui. Voilà. Tfehmeḍ-iyi-d amek. Oui, oui. C'est pas un problème. Les moyens kan zik Ṣayeb Musa, Allah ibarek, Mennad, Meddan, oui, oui, ur d-ufan ara quand même un centre de formation n wagar gganen ṣṣbeḥ tameddit. Oui, oui. Balak d ttrebga-nsen. D awal lɛali, d ṣṣeḥ. Balak d ttrebga-nsen. D awal lɛali, absolument. Voilà, ndemandi kan, ncallah, ncallah ad texdem JSK centre-nni-ines, akka ad tettixer akk les problèmes-agi. Absolument. Xaṭer ma d-tesker iman-is les joueurs, mačči akken ad ten-id-telqeḍ s ansa nniḍen. Oui. Voilà, ncallah ad terbeḥ daɣen, je sais pas, tleɛɛeb samedi, c'est ça? Samedi à 17 heures. Dda Muḥ waqila ur yetteddu ara Dderradjini, ur ddan ara, ya xat? Non, non, xaṭi. Pour le moment, ils sont pas qualifiés à la CAF. Ils ne sont pas encore qualifiés. Yenna-d, ur ẓriɣ ara ma tesliḍ d acu i d-yenna Crif Mellal, d'ailleurs, ad t-id-nɛiwed tura. Tameddit-agi, ihḍer-d yid-neɣ, ihḍer-d akka f le cas Crif, amek i s-qqaren, Ṭubal, ihḍer-d ɣef Buleḥya akked Dderradji. Yenna-d, nekkni mazal-aɣ une licence pour la Ligue africaine. Yenna-d tura c'est Chaye, d netta, Jean-Yves Chaye, d netta ara d-iddisidin anwa umi ara tt-ifek. Est-ce que ad tt-ifek i Dderradji neɣ ad tt-ifek i Buleḥya? Yenna-d c'est à lui de décider. Yenna-d en fonction de choisir, ih, mala. Voilà. Non, mbeɛd ad d-nɛiwed l'entretien n Crif Mellal, parce que ass-agi nexdem deux émissions, une première émission, mbeɛd yeḍra-yaɣ-id un problème, donc coupé la communication, nɛawed tura un autre direct, c'est un deuxième direct, wakini. Le premier direct-nni, le premier direct, d'ailleurs, mi ara tkecmem ar Kabylie News Télévision, ad twalim la photo n Crif Mellal. Tekkiwt dinna, dinna ara tt-id-teslem. Ncallah kan, bon, tura ncallah kan les supporters ur ttmuqulen ara à la Ligue des Champions-agi tura. Oui. C'est pas grave, akken d-teffeɣ teffeɣ-d. Ncallah kan di championnat classé le premier, la deuxième, la troisième. Et je sais très bien belli classé le deuxième, la le premier. Xaṭer twaliḍ championnat-nneɣ ur tzad tenqis. D awal lɛali, ncallah, ncallah, c'est ce qu'on souhaite. Ncallah kan les supporters ad ilin kan correct, akken nella, akken ilaq ad cfun asmi newwi daɣen les meilleurs supporters, ma tecfiḍ, 2018, c'est ça? Oui, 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 ilindi, effectivement. Voilà, 2018, c'est bizarre, kullec ad yettifeq ɣur-neɣ, mais c'est pas grave, ayen iɛedda, iɛedda quand même, ad ntourni la page la Ligue-agi. Au moins, nlɛeb la champion, la Ligue du neɣ la CAF. Au moins, yiwet seg-sent. Absolument. Tanemmirt-im. Merci beaucoup a Fatiḥa. Allah yesselmek. Merci beaucoup. Au revoir. Aya, au revoir. Tanemmirt. Merci. Bonne nuit. Ça, merci. Ata waḍ ɣur-wen, donc, azul. Ala sslama, Racid. Racid, azul fell-ak a Dda Muḥend, ça va? Ala sslama, anwa i d-yessawalen? D Nassim seg Mecras a Dda Muḥend. Nassim seg Mecras, a Nassim. Ur d-tessawiḍ, mačči d témoignage, ha? Aya, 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 dayen. Aṭi, wacu ak-fkeɣ lbunya? Tessneḍ d acu i d lbunya? Ah, des boyards. Taɣra les boyards. Voilà. Asawaḍ ɣur-k. Ça va cwiya, tu te portes bien. Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. I kečči, ça va? Ah, lḥemdullah. Wallah, très bien, a Dda Muḥend, waḥed Rebbi bien. Eh ben, très bien. Zeɛma amek i txedmeḍ? Lḥemdullah. Ssiẓ ciṭuḥ iman-ik akkin bac ad d-teffeɣ l'image très bien. Voilà, akka. Akkenni, normalement, c'est bon. Normalement, c'est bon. Ah, très bien. Voilà. Normalement, c'est bon. Akka. Tanemmirt a Dda Muḥend, akken i bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef match n wazekka. Oui, oui. Là, j'ai des pressentiments, nerbeḥ azekka. Oui, hein. Franchement. Inchallah. Wallah, franchement. Inchallah. Inchallah. Ma sersen iḍarren-nsen, wallah, on va gagner. Oui, oui, oui. Ma sersen iḍarren-nsen azekka, wallah. C'est un espoir. Aya, truḥ la caméra-inek. Aya, truḥ la connexion n Samir. Samir Mectras. Err-d la caméra-nni. Voilà. Wa Samir. A Samir. Ulac son, ulac le son a Samir. Ulac le son, le son, ulac, il y a pas de son. Il y a pas de son. Ah, d'accord. Ah, ça y est, ça y est, ça y est. Tura akkagi yeqqel-d, yeqqel-d. Ah, ya, très bien. Tis snat a Samir, a Samir. Ouais. La caméra, tesxezzar-d ar tama-ya, dewwer la caméra, dewwer-d, tesxezzar. Non, xaṭi. Arǧu kan. Akka, Dda Muḥend. Voilà, mi tesxezzar-d la caméra, le côté nniḍen cwiya. Ay, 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 tḍegreḍ. Tettruḥ la connexion. Non, teẓriḍ wanda tesxezzar akkenni, tesxezzar à ta droite, tesxezzar au milieu. D'accord, arǧu. Voilà. Ay, tḍegreḍ la connexion. Ay, ay, ay. Maɛlic, netɛellim, il faut pas, netɛellim, nessigi ad nuqel. Maɛlic, hder akken twalaḍ u xlaṣ, maɛlic. Ulac fell-as. Ah, s'excuse a Dda Muḥend. Maɛlic, maɛlic. Système D, système D, maɛlic. C'est une émission conviviale, pas gar-aneɣ, d atmaten, nhedder u xlaṣ. Voilà. Ruḥ, ruḥ, d acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ akkit? Voilà, bɣiɣ ad d-iniɣ, Dda Muḥend, azekka j'ai un pressentiment ad nerbeḥ, inchallah. Mačči azekka, mačči azekka, slazekka. Ah, ass n ssebt. Voilà. Samedi, inchallah, dayen. Très bien. Yebda uqermud a Dda Muḥend. Ad tḥarbeḍ ad nerbeḥ. Inchallah, inchallah, on va gagner. Oui. Teqqim-d a Dda Muḥend, aql-aɣ, icebba-yaɣ-d, ça fait longtemps i ur ara la Ligue des Champions. Oui. Nuɣal-d, grâce à Crif Mellal, ad t-iḥrez Rebbi. Absolument. Ad s-ifk Rebbi lǧehd n tzemmurt. Oui, inchallah. Inchallah, inchallah ad ikemmel akka, ça fait plaisir. Absolument. Wallah, ça nous fait plaisir ad nwali lɛebd yettazzalen akka ɣef JSK, tfehmeḍ-iyi-d a Dda Muḥend. D awal lɛali, d awal lɛali. C'est notre président, c'est notre fierté. La JSK aki d isem-nneɣ, d l'identité-nneɣ, d les couleurs-nneɣ, d lɛecq-nneɣ, d kullec. Absolument. Voilà, donc, icebba-yaɣ-d ilaq ad tt-nḥader mliḥ. Tanemmirt-ik. Waki, c'est un très bon témoignage. Voilà. Tanemmirt. En plus, azekka ṛṛeḥma-nwen, Lwennas Meɛtub, ad t-yerḥem Ṛebbi. Oui, oui. Azekka, c'est l'anniversaire-ines azekka. Azekka, j'espère. Azekka, amer iɛac azekka, tili ad yaweḍ 64 iseggasen di leɛmer-is. Voilà. Ad t-yerḥem Ṛebbi. Voilà. Nous a montré des braves chemins. Oui. Des chemins i ɣ-iwwin s ayen yelhan. Oui. Win daɣen, Dda Crif Xeddam, ad t-yerḥem Ṛebbi, daɣen lui aussi, ad s-nessaweḍ akk tajmilt. Absolument. I iẓurmen-nneɣ, i yimjuhad-nneɣ, i wigad akk iɛettben ɣef tmurt-agi, i wigad akk tt-id-iḥaren, u ça me fait plaisir. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Voilà, Dda Muḥend, azekka nerbeḥ 2-0. Inchallah, inchallah, tanemmirt-ik. Acku. Merci beaucoup. Akka, Dda Muḥend, qqim di lehna, ad neǧǧ asawaḍ i wiyaḍ. Ruḥ d wayeḍ, tanemmirt-ik. Merci. Tanemmirt. Merci. Ṣaḥit. Merci. Merci, Dda Muḥend. Tanemmirt, merci beaucoup. Ṣaḥa, au plaisir. Samir d imectras. Tanemmirt-ik a Samir. Voilà, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim, Samir d imectras i d-yewwin. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim ula d kunwi awal ɣef winna, ɣef wayen i t-id-nettawi. Asawaḍ ɣur-wen. Ad uɣaleɣ ɣer le chat en direct, anda ttilin-d akkagi des idées, des propositions, akka am tin i d-yefka Salima Maziɣ, ad nuɣal ɣur-s. Azul, azul. Azul a Saɛid. Azul a Saɛid. Allô, allô. Azul a Saɛid. Azul a Dda Muḥ. Lɛeslama-k, ça va? Wallah, lḥemdullah, a Dda Muḥ, amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. Qerreb iman-ik ar winna, ar umikru, ma ulac ur k-nsell ara mliḥ. Iwa, akka teslaḍ? Akken c'est bon. Mais ur ttuɣal ara ad tbeɛdeḍ diɣenni. Voilà. Ma ulac ad s-xedmeɣ am akken s-ixdem winna i d-isawlen asmi si Fransa, yenna-yak wteɣ direct, yewweḍ ukessar ar lestad. Après, teqqareḍ kan kan i tessiwleḍ, kan ar dagi. Ala xaṭi, nekkni ur nekkat yiwen, ama d amikru, ama mačči d amikru. Ça va, amek tettilim akk dinna, Dda Muḥ? Ça va, lḥemdullah. D aẓɣal, nekkni d aẓɣal dagini, ha? D aẓɣal, ah? La, d aẓɣal. Yeḥma lḥal. Voilà, ulac ageffur, ulac. Wala, ulac ageffur. Wala, wala, d aẓɣal nekkni ɣur-neɣ. Dina ṣṣeḥ. Ad d-ifk Rebbi ciṭ lberud deg, ncallah. Ncallah. Cwiya lḥal, axaṭer lḥamu daɣen cwiya kan. Oui, absolument. Amek, ṣafi tura s-nseftan, ad nelɛeb contre Vita Club, ncallah ad nerbeḥ. Ncallah. Rajid kan uqbel a Saɛid ad tkemmleḍ. Bdiɣ heddreɣ-d ɣef wit-id-yenna Salima Maziɣ, yenna-d a Dda Muḥ, yenna-d ma d abya bɣiɣ, ma yella tzemreḍ ad s-tiniḍ i Crif Mellal, j'espère ad ɣ-d-yessemḥes, ad ɣ-d-yini, yenna-d ma yella wamek, ilaq imyuraren-nni yettazzalen akkenni ttkontestin les décisions d'arbitre, yenna-yak ad ten-ixeṭṭi, ilaq ad ten-ixeṭṭi, parce que ttawin-d kan, ttawin-d iɣeblan i la JSK, les suspensions, les avertissements, ayennat. Donc, ad ten-ipréveni, ur ilaq ara, une fois la décision n l'arbitre, yeẓra protesti neɣ mačči protesti, yedisidi ad yexdem akkenni. Donc, il vaut mieux ur ttuqamen ara, yenna-d c'est une très mauvaise habitude qu'il faut bannir. Wufqeɣ-k 100%. U yernu icebba-yi-d Rebbi, nesla yiwen ubrid belli nnan-asen akka i les joueurs, mais ttuɣalen les mauvaises habitudes akkenni, ad azlen l'arbitre, ad s-id-dewwren akkit, ad uqmen, ad ttprotestin, alors que l'arbitre yedisidi, d ula ar cetki neɣ war cetkiḍ, toujours la même chose. Donc, voilà. Asawaḍ ɣur-k a Saɛid, d acu ara ɣ-id-tiniḍ, kemmel awal-ik. D ṣṣeḥ, ayen akka d-tenniḍ akka. Akka, a Dda Muḥ, le problème, nnan-t-id imezwura-agi i iɛeddan, akka nnan-ak, le problème du professionnalisme. Oui. On n'est pas vraiment professionnel. On est toujours amateur. Aṭas lecɣal i ixuṣṣen, aṭas i ixuṣṣen lecɣal di football. Tu peux pas pratiquer un football sans avoir des infrastructures. Ma ur tesɛiḍ ara un stade, ur tesɛiḍ ara anda trécupériḍ, ur tformiḍ ara un joueur si les petites catégories, arma yeffeɣ, iwɛer lḥal. Mačči à l'âge de 25 ans, testeɛlmeḍ un joueur, sinon il faut pas protester. Les arbitres, han teẓriḍ, ad ǧǧeɣ ceggɛen-ten-id ɣur-neɣ. Tfehmeḍ? Les penalties, jamais ad k-yeṣfer. Mais la d keččini, ad k-yeṣfer. Ṣafi akka. Toujours, après, leɛben ɣef les nerfs, umbeɛd un joueur daxel terrain ad yettazzal. Des fois, c'est le taux d'adrénaline, a Dda Muḥ, umbeɛd dqiqa ad izɛef ujoueur. Atan ixeddem, ixeddem, yettazzal, umbeɛd l'arbitre ad yeddu fell-as, umbeɛd automatiquement ad izɛef. Netta yewɛer bac ad tleɛbeḍ, ad tesɛuḍ un sang-froid. D ṣṣeḥ. Très, très difficile. D ṣṣeḥ, c'est très difficile. Si, ça travaille, ça se travaille, mais akka. Oui. Ttawil, ttawil, Ncallah ad ten-id-ihdu Rebbi, agi tura, l'arbitrage-agi. Daɣen, ncallah, ad nesɛu zzher ad nettmarki, xaṭer tura ur tettraǧuḍ ara 0-0, 0-0, umbeɛd txedmeḍ la faute ar deffir, ad tettraǧuḍ un miracle, ad k-isifel, kečč d JSK. Kečč d JSK, nekkni d JSK, mačči d l'équipe, n'importe quelle équipe. Xaṭer il faut, tura kan ma d-tiniḍ le Barça, c'est des grandes équipes. Les grandes équipes avec ses grands supporters. JSK, tezmer ad d-tiniḍ, tesɛa waḥed 10 millions de supporters sur l'échelle nationale et internationale. Ah oui. JSK tura truḥ ad telɛeb di Lmaruk, di Gunat, ad d-asen Imaziɣen Lmaruk ad tt-supporten parce que, voilà, c'est l'identité. Kif kif. Alors, mais fait que yettwaceggeɛ-d yiwen, yettwaceggeɛ-d. Oui. Fehmeḍ? Akka daɣen, qqaren s teqbaylit, qqaren-ak lemtel, qqaren-ak aḥbib n wul-ik neɣ aɛdaw n yiles-ik. Il faut pas se mêler des affaires, anda ad d-tawiḍ taɛdawt, umbeɛd azekka d JSK ixellṣen. Absolument. Il faut pas confronter, ilaq ara nekcem di lxiṣam, anda d-nettawi ara lfayda, ilaq ad niḥric. Ama d les joueurs, ama d l'administration, ama d le président. Mačči win k-id-iɛerḍen at tbaqit, itni lheddaf, wa, wa, wa. Ur tuɣ ama a Saɛid, a Saɛid, berka-yaɣ a yennat, ha? Ok, ok. Berka-yaɣ, a Saɛid, pourtant on a prévenu, non. Non, non, non. Xaṭi, xaṭi, ur xeddem ara akkagi, non, xaṭi, nenna-t-id, il y a des règles, non, il faut pas citer des médias, ad tekkateḍ deg-sen, neɣ ad tuqmeḍ. Non, je vais pas citer, qqareɣ, rreḥba, xaṭi, nniɣ-ak-id. Mačči zeɛma iḥemmel-ik. Il faut pas citer, il faut pas citer les noms de personnes, neɣ de médias, ad tekkateḍ fell-asen. Voilà. Alors, ur ttṛaǧu ara ad k-d-fken tayennat, ad k-d-fken lward, ulac wi k-iḥemmlen, c'est tout. Dagi, en tant que supporter i d-nniɣ, mačči meḥsub. Ẓriɣ, en tant que supporter, mais voilà, il faut modérer les choses. La JSK ad tbedd s lqedd-is, s kulci-s, y a pas de personne. Llan lɛibad ad d-asen ad ruḥen, ad d-uɣalen wiyaḍ, ainsi de suite, JSK ad teqqim ad tbedd. Absolument. Dagi, ad temsaw ɛla xir. Salam alaikum. D'accord, Allah yeshel. Tanemmirt-ik a Saɛid. Tanemmirt a Saɛid, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini. Azul, azul, lɛeslama. Mselxir a Dda Muḥ. Mselxir, lɛeslama-k, ça va? Ça va, lḥemdullah, ça va? Ça va, anwa i d-isawalen? Ḥakim si Paris. Ḥakim si Paris, lɛeslama-k a Ḥakim, ça va? Allah yesselmek, ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Acu ay d-iniɣ, ça va, lḥemdullah. Sawleɣ-d umanagi asmi contre l'MCO. Oui. Match. Voilà, mi commencé le match. Oui, oui, oui. Sawleɣ, ay d-iniɣ, voilà, lḥemdullah, sferḥen-aɣ s la victoire. Absolument. Voilà. Qad forcin ciṭuḥ, ça va, forcin, comme d'habitude, mačči ttforcin, meɛna, voilà, ccɣel bɣiɣ ad d-iniɣ, ilaq ass-nni, ça veut dire, coûte que coûte, ilaq la victoire. Absolument. Voilà. Absolument. Ẓriɣ acu le sujet va, ma d-tinim ass-agi, acu d-tewwim ass-agi le sujet? Nehder-d, il faut suivre. Xeẓẓer le titre ad twaliḍ. Newwi-d ɣef le match n Vita Club akini. Vita Club, d acu ara d-tiniḍ fell-as? Vita Club, acu ay d-iniɣ? Normalement, ruḥen ar dinna, donc match quitte ou double. Ilaq ad rebḥen, coûte que coûte. Oui. Donc, ilaq, ils vont jouer, ilaq ur ten-iffeɣ ara leɛqel. Ad leɛben s leɛqel, s leɛqel, l'essentiel, une victoire, même 1-0. Oui. Voilà, ils vont maîtriser le jeu, kecmen di le jeu l'adversaire, parce que twalaḍ amek leɛben. Ça veut dire Vita Club-nni akk, l'arbitrage, daɣen, xaṭer ma nlɛeb di l'Afrique, ilaq ad nqarɛ aman ɣef kullec. Oui, voilà. Donc, ils vont essayer de, voilà, défendre bien, d'essayer de, voilà, un piéger avec un but, au moins un but. Oui. Ur ttuqen à l'arbitrage, il faut pas réclamer. Oui. Il faut pas donner l'occasion bac daɣen ad sen-nefk penalty widak, neɣ lḥaǧa ẓẓel. Les sanctions, l'arbitrage dahi. Oui, oui. Ad wten. Voilà, au moins, ad xedmen le maximum bac ad d-awin victoire. Après, ad yeqqim le match, ncallah. Nekkni, donc, nessaram au moins le dernier match avec l'US Tunis. Oui. Mais là, on sera déjà, donc ça dépend pas déjà de nous. Oui. Acu ad texdem l'US Tunis akked Raja. Oui. Donc, ma yella, moi, dernier match ilaq ad t-nerbeḥ, ad nqualifié, daɣen obligé, notre match-nni. Absolument. Ad nexdem daɣen, voilà. Nxeddem lmeǧhud, voilà, absolument. Voilà, nekkni nessaram, voilà, la JSK acḥal-agi tɣab la Coupe d'Afrique. Oui. Ass-agi, ḥemdullah, atan tuɣal-d. Oui. Bon, tura ad leɛben ayen mi zemren, ma yella ur nɛedda ara abrid-agi, ulac, c'est pas grave. Absolument. Eh ben, c'est pas la fin du monde. Tanemmirt-ik a Ḥakim, merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Ṣaḥit a Dda Muḥ, bonne soirée, ncallah une belle victoire, ncallah. Ncallah. Ncallah ad nɛeddi, d ayen nessaram. Ncallah, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Bonne soirée a Dda Muḥ, ṣaḥit. Bonne soirée. Ṣaḥit, slama. Bonsoir. Voilà, asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid, xas yeɛni newweḍ-d ar taggara, newweḍ-d s anda. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt, lḥaqiqa. Donc, d acu kan, uqbel ad nfaraq, ad d-nuɣal ɣer wawal i d-yewwi Mass Crif Mellal, imi d-tebda tedwilt akini, yewwi-d awal tameddit akini, msawal yid-s, yewwi-d awal ɣef lḥala n terbaɛt, imi tewweḍ ar dihina, ɣer Kinshasa, neɣ Kinshasa, kul yiwen amek i s-tessawal, anda, ma tebɣam, ad nɛiwed ad s-id-nsel d acu i d-yenna Mass Crif Mellal, imi nemsawal, yewwi-d aṭas n temsal i t-id-yewwi. Ad dewreɣ kan la caméra ar dihina, ad dewreɣ la caméra bac ad d-twalim un montage vidéo, ɛla kulli ḥal. C'est un montage vidéo, mais anda Crif Mellal yewwi-d ɣef twennaḍt akini n Conakry, de Vita Club, u yewwi-d timsal nniḍen i yeɛnan la JSK. Ad s-id-nsel i Crif Mellal. Azul a Mass Crif Mellal, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend, dayen azul akkin, azul la JSK anda ma llan. Ini-d kan, xedmen un long voyage la JSK ar Kinshasa. Amek, ma tzemreḍ ad ɣ-id-tawiḍ ɣef les conditions, amek, comment ça se passe dihina? Justement, kini, yid-sen seg yessawel. Naɛam. Ben Lɛebd, win ɣef 11:30 n deg yiḍ, l'heure algérienne, ça veut dire dinna. La condition lɛali, les joueurs sont reposés. Ṣṣbeḥ aṭas, ça va, ça va, xedmen un entraînement tameddit-agi. Ça va, les conditions, ils sont, une séance de récupération, meɛna la Oui, cwiya, cwiya la communication, cwiya tettruḥ tettuɣal. Anda kan lliɣ parce que lui, à l'étranger. Eh, d'accord, d'accord, c'est pour ça. Donc, tout se passe très bien dihina, deg winna, di Kinshasa. Tout se passe très bien, les entraîneurs, tout ça, bac ad d-fken leur avis. Mais ça va, c'est que les joueurs, meḥsub, récupérer lḥaya-agi. La matinée, xedmen un dégraissage bac akken ad kksen cwiya lɛaya-agi. Ad xedmen une récupération i meqqren bac akken ad préparer le match akken ilaq lḥal. Oui. D acu ara d-tiniḍ i les supporters, amek ilaq ad qablen timlilit-akini? Nekkni tura nesɛa ṭṭmeɛ, nesɛa ṭṭmeɛ di temlilit-agi, tura nesɛa ṭṭmeɛ mliḥ mliḥ, d'après la réunion que j'ai tenue avec Chaye akked Mourad Karouf, nnan-ak meḥsub, on va se donner à fond, on va jouer tout pour le tout, sans regarder l'adversaire d acu ay yexdem. Inchallah, ad d-nuɣal, on a les moyens, l'équipe elle est prête. Inchallah, ad d-nuɣal avec les trois points sina. Mbeɛd, ad nwali l'adversaire d acu le résultat i yexdem. Ini-d kan, bɣiɣ ad k-steqsiɣ cwiya ɣef les joueurs akini i d-recruter la JSK, la qualification-nsen pour le championnat national, apparemment, wwin-d la licence. Mais pour la Ligue africaine, amek, ma tzemreḍ ad d-tawiḍ ɣef wayakini? Justement, pour la Ligue africaine, qualifié kan yiwen, Parce que nesɛa ldeɛwa s l'RCA, tellement qu'on a qualifié Ḥadid akked Mikidac, nerna ad nernu normalement d'après l'entraîneur, d'après Chay, après le match qui va décider entre les deux joueurs, entre les deux joueurs, anwa yernu di la liste africaine. Donc, iɛedda lmatch-agi, il va décider. Donc, ad d-ibin ma d Buleḥya neɣ d winna amek i s-qqaren, Derraǧi. Neɣ Derraǧi. Win i yellan prêt physiquement tout de suite, on va le qualifier. Ma d nwali, il faut voir les résultats, tout ça, bac akken ad nwali, ilaq neḥsib, nwali mliḥ mliḥ amek ay yexdem, c'est l'entraîneur, c'est le technique, c'est l'entraîneur qui a décidé anwa i ilaqen ad yernu à la liste africaine. Eh ben, très bien. Ini-yi-d kan, wis tlata-nni, Ṭṭubal, amek tamsalt-is, est-ce que qrib ad tefru? Non, c'est bon, tout est bon, tout est bon, ttṛaǧu kan la liste, tout est bon. Nexdem akk lecɣal akken ilaq lḥal. Il y a une loi, une loi FIFA, qui on s'est appuyé sur la loi FIFA. Il y a un dossier, un avocat international en cours. D'une journée à une autre, de toute façon, le joueur, il va se qualifier. Il va se qualifier, aucun problème pour lui. Eh ben, tanemmirt-ik a Mass Crif Mellal, mi ɣ-d-tjawbeḍ, pour ayen ataki, pour votre participation, akkagi, tettakeḍ-aɣ-d isallen, surtout pour les supporters de la JSK, ssawalen di ddunit merra, ils sont derrière vous, ad k-t-id-iniɣ. Tanemmirt, voilà, aql-aɣ dagi pour donner plus d'informations, neẓra belli que nezmer ad neɛǧeb tout le monde, aql-aɣ dagi pour l'intérêt de la JSK, i d-ɛawdeɣ, je sais pas l'intérêt pour yaḍ nniḍen, c'est dommage, tamuɣli tbeddel, tamuɣli tbeddel. Ad yecqa, tikwal ilaq ad yeqbeḥ bnadem, twalam l'environnement, twalam le terrain deg nella, twalam la situation i yellan di la JSK, tura, c'est pas facile, c'est pas facile. Tura ma twaliḍ, neqqar-it-id, nettɛawad-it-id, tura ma twaliḍ belli ad nbedd kan, nuɣal kan cwiya tmuɣli ar deffir, ma nwali tura la gestion Béjaïa, neɣ le MOB, liḥala-agi i yella tura, d liḥala-nni i d-ufiɣ la JSK il y a 2 ans. Oui. D liḥala-nni i d-ufiɣ, anda les comptes ɣelqen, anda les problèmes de joueurs, les problèmes à tous les niveaux. Ass-agi tura twalam belli kan nلعب le podium, nلعب, sur la Champions League d'Afrique, en si peu de temps, on lance des jeunes joueurs, on ramène des bons joueurs, nous sommes en train de bâtir une équipe, je pense que, aṭas, voilà, je pense que c'est le contraire, aṭas i teɛǧib tuɣalin-agi, mačči d aḥemmel i ḥemmlen la JSK, tuɣalin-agi d-tuɣal la JSK s umɣiwel-a, aṭas i teɛǧib, je pense que il y a un retour, qu'on va jouer, un retour le championnat, 15 matchs, on va se donner à fond. Le bilan, on va le faire à la fin de saison. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup, mi ɣ-d-tessawleḍ a Mass Crif Mellal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend, bqa ɛla xir a Dda Muḥend. Beslama. Voilà, donc, sslam d Crif Mellal, i tikkelt nniḍen, newwi-d l'enregistrement akini, nessawal tameddit akini, yeprécisi-d les choses, donc, tanemmirt-is, ça va rassurer les supporters, nekkni, ckiɣ tuḥwaǧ la JSK, bɣan kac ḥaǧa ad t-id-ssiwḍen, ad t-ssiwḍen les supporters, aql-aɣ dakini à la disposition du club, bac ad nɛiwen, ad nɛiwen, d aɛiwen ara nɛiwen, ayen akken nezmer, il y a pas de problème avec cette émission, avec les autres activités. Neḍmeɛ ar zdat, ad nexdem des entretiens avec les joueurs, avec les autres dirigeants. On est là pour aider la JSK dans sa mission. Bac ad yuɣal lleɛb dakini deg unnar umenzu n novembre, surtout daki ɣur-neɣ, ad yili kac ḥaǧa rebḥen, anda kullec ad yetteddu akken iwata, ad ttruḥun yimdanen, imi ara ruḥen ar lestad, ad ruḥen ad ficṭin, ad ruḥen ad reyḥen, ad qeṣṣren, ad ɣennin, wa ad ferḥen, wa ad ddun igerdan, ad ddunt lxalat, s'il faut ad ddunt lxalat. D wakini i nettqellib i d l'objectif, anda nebɣa ad nɛiwen deg wayakini. Donc, d acu kan i bɣiɣ ad t-id-rnuɣ diɣenni, Balak ad smektiɣ kan kra l'information dernière ɣef Mass Karouf, l'entraîneur par intérim, netta akked Jean-Yves Chay, yenna-d belli rzan iḍelli azal n 9 swayeɛ di le vol akini, donc deg yigenni i rzan di l'avion neɣ i tmesrifegt, u yenna-d belli dinna yeḥma lḥal azal 30 degrés di Kinshasa, anda diɣenni xedmen une séance d'entraînement ass-akini tameddit, azekka ara heggin mliḥ timlilit ara d-yilin slazekka, d ass n ssebt ɣef 5 tmeddit, neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ. Uqbel ad nfaraq, balak ad d-awiɣ kra n lexbarat dakini, d asmekti l'anniversaire n Meɛtub Lwennas, ad t-iṛḥem Ṛebbi, amer iɛac ar ass-akini tili ad yaweḍ 64 iseggasen di leɛmer-is, meɛna ifassen n leɣder ur ǧǧan-t, yewweḍ leɛfu Ṛebbi 42 iseggasen di leɛmer-is, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Nɣan-t s ifassen n leɣder di Tala Bunan, ass n 25 juin 1998. Netta ilul-d ass n 24 janvier 1956. Voilà, tura ṣafi 22 iseggasen ayakini ideg yewweḍ leɛfu Ṛebbi. Ad nesmekti diɣen i Crif Xeddam, yiwen unaẓur i nḥemmel aṭas, i d-yeǧǧan ayen lɛali di ccna i teqbaylit, ilulen deg useggas 1927, ass am wass-akini yewweḍ leɛfu Ṛebbi 8 iseggasen uqbel, d leɛmer-is 85 iseggasen. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad ten-iṛḥem Ṛebbi merra, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-nsen, u ad d-ifk ṣṣber i wid ten-iḥemmlen diɣen akken ma llan, anda bɣun ilin. Voilà, donc balak ad d-fkeɣ kan l'information akini pratique, daki i Tizi Wezzu, i temdint n Tizi Wezzu, yella yiwen ilemẓi, ma tuḥwaǧemt ayen yeɛnan bricolage, dépannage à domicile, di Tizi Wezzu, plomberie, tout travaux, plomberie, tout travaux, ayennat. Notit numéro-wat akini, anda tzemrem ad as-tessiwlem, ad ken-isellek, ad ken-iɛiwen bac ad tefrum timsal. Nufa-d ayennat akini, l'affiche publique akini d-yexdem ass-akini. Numéro-ines 05 55 714 504 neɣ 05 61 171 515. Isemma i l'entreprise-ines SOS Bricolage. Ma tebɣam ad tuqmem, ad tuḥwaǧem, tesɛam aɣbel akkagi yeɛnan la plomberie, neɣ kra n les travaux deg uxxam, neɣ ayen, tzemrem ad wen-ifru tamsalt-nwen. Teẓram daki temdint yettsaɛar bac ad d-tafeḍ abɛaḍ ad ak-yexdem un travail, c'est une très bonne chose ilemẓi-akini, SOS Bricolage, ur t-nessin ara ɛla kulli ḥal, mais ixeddem dépannage à domicile dakini di temdint n Tizi. Voilà, diɣenni ad d-nefk lexbar akini yesseḥzanen, yewweḍ leɛfu Rebbi Ḥaǧ Cebbaḥ Ɛli, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ass-akini deg yiḍ akini ara d-yili uɛezzi d uɛeẓẓar ɣef ṛṛuḥ-is, deg uxxam-is, i tama n Sud-Ouest, daki di temdint n Tizi Uzzu, ma d tanḍelt-is ad d-tili azekka di Medduḥa, di tmeqbert n Medduḥa, mbeɛd taẓallit n lǧemɛa di lǧameɛ n Sud-Ouest, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. D wikini kan i d isallen essentiels bɣiɣ ad ten-id-awiɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad d-nuɣal azekka ma yella kra ara d-nawi azekka. Ad d-nawi, ad d-nuɣal ar tedwilt nniḍen azekka ma yebɣa Rebbi, u ad d-nawi ayen akk ara d-yilin d amaynut ma yebɣa Rebbi ad t-id-nawi. Akkagi ihi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna i tikkelt nniḍen, ad d-nemlilet Azekka, surfet-iyi kan, ad qelbeɣ le générique-nni, ɣelṭeɣ deg ṣṣbeḥ, ɣelṭeɣ di le générique. Voilà. Générique, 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 akka. Ihi, ar azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.